Mizoram rajyot bek adamor murubbi mamununore eruk jugot daitto ninei somajor hamot mujunge jana hodok dorkar oye gome gurinei toppe toppe guri bujei dibatte ekko gunor miloni hola ayojon gora oye Aizawl Banaba Hall-ot. Ju ju bekkunore arekbar Changma Times-ot bettun bek se elok suni elokkune sidu. Ecche 22 tarik May mas 2026 Ingrejit. Pottom barot sara Mizoram rajyo bidire jedokkani sigor age, ortat adam age, se adamor murubbi mamununore monobol barei dibatte gelle helle Aizawl-o sidu ekko dol miloni hola ayojon gora oye, jot 500 ugure ma bon ajil oyon. Se jugol gocche miloni sobabo ayojon gocche Rural Development and Administration Department. Jugol gorana mul uddeccho olode adamor ma bonunore gome toppe toppe guri bujei dibar. Eruk jugot ma bonun somaj proti unjol guribar poidene uji ejana hodok dorkar oye. Ma bonunore nijor odhikar, nijor daitto hingurinei palon gorana dorkar. Adamor administration-ot lok dinei daitto adot lonei adamotte ham gorana yeni jahate gome ma bonun buji loi paron senottei se dol miloni holabo jugol gora oye. Ar se jugol gocche miloni holabot mul goroba ijebe ajil oi elo Health Minister Dangubi Lalrinpuii. Se oma jugol gocche miloni holat ikkunu somoy ecche ma bonunor ba beuno loge ade adora docche gurinei nanakkan somajo hamot hudu onei somajotte ham guribar se loge hoye. Nijor odhikar, nijor daitto ar ma bonunor adamor administration-or proti sohojogita gorana hodok dorkar oye gurinei huli hoye. Se loge hissu bijoktani hoye ago tulona sele ikko ma bonun hon levelot ham gotton ebong gocchon. Hoda moddhe idot tulle dej proti buk pati dejor jador duk sugor hoda, buk pule hoda hoye mile Leaders Any Visions ar ikkunu Bharodor President Droupadi Murmu se loge Mizoramor legendary heroine Ropuiliani dagire. Ei tinjonore hiju gor dinei ma bonunore hoye tara enokke dol dol ham guri patte adamor ma bonun hittei dejor jador hamot daitto loi no pattak guri hoye. Se loge Mizoramor pottom cabinet minister ijebe Health Minister Dangubi Lalrinpuii hoye Bharodor Songbidanot 73 ar 74 Constitution-ot amendment onei hi lab oye. Gome guri bujede ek olode adamor local administration doromoro guribar sujug oye. Aro 33% parliament seat ma bonunotte reservation ragana Songbidanot bora oye. Senotte hoye amendment-ot Songbidanot borenei ma bonunotte ektal gom oye gurinei hoye. Se loge ajil oi elo Rural Development and Administration Minister Professor Lalnilawma. Se jugol gocche miloni sobar manigorba ijebe pottomot huji hoda pajar gocche. Se loge hoye dejor jador unnoti podot anibar ole ma bonun akkoi self sustainable, ortat nijeyo hiju suli pare para gurinei income gurinei tidobiyo poribo guri hoye. Se loge batte gorba ijebe ajil elak MLA Dangubi Prabha Chakma ar Verrel Bannen Sangi. Tarayo ajil oye bek ma bonunor proti huji hoda pajar gurinei. Ejta dinot ma bonun ittummej somajo hamot, leadership-ot aro decision making-ot sombol obar hojoli gocchon. Se jugol gocche program-an aro bej dol aro tujum puro oye, dol dol naj gan aro guron gunor hoda loi. Se loge video presentation aro balokkani hoda parjar gora guri gurinei. Se loge adamor challenges ani parjar gora guri gurinei. Idurune Changma Times nijor mone gurinei hospana dinei lok duri thebar otali hojoli thelo, patturu turu.